wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Fiona Yutasari dari S1 Keperawatan. Di sini saya akan mengajarkan teknik nafas dalam dan batuk efektif. Yang pertama, kita verifikasi data pasien. Yang kedua, kita menyiapkan alat bahan. Alatnya yaitu sputum pot, handscoon, dan bengkok. Langsung saja kita ke pasien. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Perkenalkan, saya Fiona Yutasari dari Universitas Muhammadiyah Magelang, Fakultas Ilmu Kesehatan. Di sini saya akan mengajarkan Ibu tentang teknik nafas dalam dan batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan sekret atau lendir dahak Ibu. Ya, nanti prosedurnya saya akan mendudukkan Ibu duduk, terus nanti Ibu melakukan nafas 3 kali. Yang ketiga itu Ibu mengeluarkan skutum atau lendirnya, ya Ibu. Apakah Ibu siap? Sebentar ya Ibu, saya akan melakukan cuci tangan terlebih dahulu dan mempersiapkan alat-alatnya. Apakah Ibu masih kesulitan mengeluarkan sekretnya, Ibu? Iya. Apakah Ibu bisa duduk? Iya, bisa. Saya bantu. Buka kan? Saya pasang perlak ya, Ibu. Iya. Ya, Ibu, sekarang Ibu bisa melepas masker. Sekarang Ibu ambil nafas 1 kali, hembuskan. 1 kali lagi, hembuskan. Yang terakhir Ibu. Ayo. Ayo Ibu. Bagaimana Ibu, sudah agak enakan? Iya. Ibu bisa tidur kembali. Saya bantu. Iya Bu, kalau begitu saya besok akan kembali lagi ke sini pada pukul 10, nggih Bu, akan melakukan TTV kepada Ibu. Sebelum pergi, saya akan mendoakan Ibu terlebih dahulu ya Bu. Tolong Ibu mengaminkan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbanasi hadibil ba'sya isfi antasafi la sifa'a illa sifa'uka yugodiru sakoma. Amin. Terima kasih Ibu. Besok saya akan kembali lagi ke sini pada pukul 10. Semoga Ibu cepat sembuh ya Bu. Terima kasih. Assalamualaikum.